Tere hommikud kõigile! 7. päev, pühapäev, me oleme jõudnud finaali, selle ürituse finaali, mida siis sai korraldud juba 5. kord. Nüüd me oleme siin Valgehobuse mäel, suurepärane keskus, tõeline paradiis. Keskus sai rahalise süsti ja siia on ehitatud suurepärased võimalused suusatamiseks, kelgutamiseks ja muidugi rattasõiduks. Sellepärast me siin olemegi, et teha täna viimase Valgehobuse mäe maratoni etappi. Ja muidugi põhiküsimus on olnud, mis siis nagu vahe on, mis siis tähendab seda 13 distantsi, Grand Prix, maraton ja poolmaraton. Noh, ma teen väikse selgituse ka, et Grand Prix on selge see, see on kõige pikem distants ja noh, kilomeetrit. Kindlasti on üle 50 kilomeetri, aga sõidetakse ajaliselt ikkagi kuskil 2,5 tundi ära võiti aeg. Ja maratoni distants, see on siis lühendatud variant. Noh, kilomeetrit võib olla kuskil 50 kanti, natuke on pole isegi alla ja ajaliselt ei tohiks ületada üle 2 tunni. Ja poolmaraton ongi poolmaraton, see on siis 20 kilomeetrit ja ajaliselt võiks sõita selle tunni aega. Ja ongi nii lihtne. Pühapäev. Ja mis ikka, 7 päeva jooksul sai testitud väga kifti särtsu pilli E-Genius 920. Selle rattatesti tulemused olid väga head ja palju skeptikud küsivad, mis siis oli nagu, palju siis pidid ise väntamad, kas siis olid sul kaablid või krokodilid kaasas? Ei, ilusti, sain läbi sõita kõik distantsid, kõige pikemel oli peaaegu 60 kilometrid, kõige lühem võibolla seal oli 40 peale, aga aku kestis ära ja vähe veel seda, et ma sain veel natuke ka teisi abistada, nii et särtsusel asjal on. Ma näitan elektrijalgratta ja eelised. Mis moodi see asi toimub? Siin on üks üpris järg tõus. Meie seltskond just sõidab ülesse ja hakkan kohe mina liikuma ka. Siin on meil olemas erinevad režiimid. Paneme tiba aktiivsame sisse. Hoppa! Nii. Siin näitab meil kilomeetrit. Ja niimoodi me sõidame ülesse. Mõnusalt. Turistid kõnivad, aga vaatame ära, kas ma sõidan ülesse. Nüüd ma panin veel vingema režiimi peale ja mõnusalt vähendates lihtsalt sõidan ülesse. Võt, ei hingelda. Esimene laager ja muljad. Suure pärane seltskond. Sai treeni tehtud nii, et pole varem nii palju treeni teinud. Aga tervis on hea ja kõik on tip-top. Läbi see nädal oli ta raske, kerge, vihmane, tuuline. Liis tuleb sealt. Ja meil on see tehtud. Viies kord me läbisime Estonian Cupi maratoni rajad. Võu!
tänan kõiki, kes vaatasid meid, kes jälgisid meie track'e, kes olesid meile kaasa. Ja olge tublid, olge vaprad, osalege võistlustel, osalege maratonil, käige niisama metsas sõitmas ja võib-olla ka järgmine aasta osalete 6. Estonian Cupi laagas. Üks, kaheksa, viissada! Tehtud!